Al-Harith bin Suwaidi, Mulungu asangalale naye, adati Abdullah bin Mas'udi adatiuza nkhani ziwiri. Imodzi mwa izo ndi hadithi ya mtumiki sallallahu alayhi wasallam, ndipo inayo ndi yake. Iye adati, ndithu munthu wokhulupirira weniweni amawaona machimo ake amene wachita kukhala ngati kuti wakhala pansi pa phiri lomwe iye akuopa kuti litha kumugwera. Ndipo munthu oyipa wosakhulupirira amawaona machimo ake ngati ntchentche yomwe ikudutsa pa mphuno yake, ndipo iye kudzayithamangitsa mophweka ngati chonchi. Abu Shahabi woperekera hadithi adapititsa mkono wake pa mphuno yake posonyeza kuthamangitsa ntchentche. Kenako Abdullah adalongosola hadithi ya mtumikiyo, adati mtumiki sallallahu alayhi wasallam adanena kuti Allah amasangalatsidwa ndi kulapa kwa kapolo wake pamene akulapa kuposa munthu yemwe akukhazikika pamalo kuti apumule pa ulendo wake pomwe moyo wake ukuwonongeka chifukwa cha masautso. Ndipo iye nkukhala ndi nyama yake yokwera yomwe yanyamula chakudya ndi chakumwa chake. Kenako iye nazamilitsa mutu wake pamalopo nkugona tulo kwa kanthawi kochepa. Ndipo podzuka nkupeza nyama yake yasowa. Choncho nayamba kuifunafuna ndi kumva zowawa kamba kakutentha komanso ludzu, kapena kuti zimene Allah wafuna kwa iye kuti azione. Kenako iye nanena kuti kuli bwino ndibwerere kumalo angaja omwe ndinali. Choncho iye atabwerera motaya chiyembekezo ndi kugonanso tulo. Ndipo pa nthawi yodzuka nkupeza nyama yake yokwera yayimirira pambali pake, nkukhala munthu wosangalala.